¿Por qué algunas personas roncan y otras no? Aquí te explico. Cuando dormimos, los músculos de la lengua, garganta y la mandíbula se relajan y obstruyen el paso del aire. Al obstruir el paso del aire, sentimos esa vibración que se escucha como ronquido. Pero los ronquidos se hacen más fuertes si tenemos sobrepeso y estamos muy cansados y el sueño se hace más profundo y nos relajamos más. Si dormimos boca arriba y si ingerimos alcohol, ya que el alcohol es un relajante muscular y hace que exista esa obstrucción y se escuche el ruido que conocemos como ronquido.